Koj puas tau yog tus ntseeg tag hu koj lub sab, tas Yexus lug tuaj theej koj saum ntoo khaub lig. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv coj peb los mus saib ntxiv rau tus ntiv tes ntiv puav no no na. Peb yuav los mus kawm txuas txog tus ntiv puav no, yog vim li cas? Kuv xav txhawb peb lub dag lub zog. Yog peb saib Vajtswv txoj lus, peb tau kawm ua ke tus ntiv tes xoo, tus ntiv taw, tus ntiv ntas, ces peb los txog rau tus ntiv puav uas hais txog txoj kev dim uas Vajtswv pub rau peb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, txoj kev dim txim uas Vajtswv pub rau peb ntawd yog ib yam tshwj xeeb kawg nkaus li. Tus ntseeg Vajtswv es yog tsis paub hais tias kuv dim lawm los kuv tsis tau dim, kuv xav hais rau koj tias koj ntseeg Vajtswv poob peev kawg li na. Tus ntseeg Vajtswv lawm yuav tsum tau ruaj siab hais tias kuv twb dim kuv lub txim lawm los kuv tsis tau dim. Thov Vajtswv txhawb peb lub dag lub zog. Tej zaum koj yuav nug tias ua cas ho muab txoj kev dim txim coj los tso rau tus ntiv puav. Tus ntiv puav no na, yog tus uas coj nplhaib thaum uas sib yuav, ua txij ua nkawm ntawm rooj tshoob, ces peb muab nplhaib los rau tus ntiv tes, ntiv puav no coj no na yog. Mas yog tias tsis muaj ib tug tib neeg twg uas yuav coj ntiv nplhaib sib yuav rau qhov no li na, lawv yuav coj rau ntiv puav no xwb. Yog ntawd thaum coj ntiv nplhaib no mas muaj kev zoo siab, muaj kev sib raug zoo, muaj kev sib hlub. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub uas peb tau txais txoj kev cawm dim, peb tau txais txoj kev dim txim, lossis Vajtswv suav tias peb yog neeg ncaj ncees vim saib rau ntawm tus Tswv Yexus lawm. Vajtswv txoj lus hais tias Vajtswv yuav peb kim kim kawg nkaus li los ntawm Tswv Yexus cov ntshav. Ces yog li ntawd, hnub no thiaj li muab txoj kev dim txim coj los tso rau tus ntiv puav uas thaum peb tau txais txoj kev dim txim lawm, peb yuav muaj kev zoo siab xyiv fab. Kuv thov caw koj txav los mus nrog kuv thiab peb kawm ua ke. Kwv tij neej tsa sawv daws, kuv xav caw koj txav los mus nrog kuv thiab peb los mus kawm ua ke hais tias txoj kev dim txim ntawd tseeb tiag Vajtswv txoj lus hais li cas. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Loos hnub no kuv coj peb los mus saib ua ib ke. Tseeb tiag Vajtswv txoj lus muaj ntau kawg nkaus li na. Tseeb tiag Vajtswv txoj lus muaj ntau kawg nkaus li uas hais ntsis txog txoj kev dim uas Vajtswv pub rau peb. Yog peb saib ntawm Efexaus los yeej hais ib yam nkaus. Yog peb saib ntawm Titaus los hais ib yam nkaus. Ntawm Kalatias los hais ib yam nkaus. Yog peb saib Vajtswv txoj lus phau qub los yeej hais ib yam nkaus tias txoj kev dim uas Vajtswv pub zoo li cas. Hnub no kuv coj peb los mus saib Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau ntawm Loos tshooj 3, kom peb yuav to taub tias Vajtswv txoj lus ntawm Loos tshooj 3 qhia li cas pub rau peb. Kuv yuav coj peb los mus saib ua ke nyob rau ntawm Loos tshooj 3 nqe 21 mus, kom peb to taub hais tias Vajtswv txoj lus qhov ntawd qhia dab tsi pub rau peb. Es peb los mus saib ua ib nqe zuj zus ntawm Loos tshooj 3 nqe 21 mus kom tag, peb thiaj yuav paub tias txoj kev dim uas Vajtswv pub rau peb lawm zoo li cas tiag. Loos tshooj 3 nqe 21 qhia li no tias, tiam sis nim no txoj kev ncaj ncees uas Vajtswv pub tshwm los tsis yog vim coj raws li txoj kev cai. Tiam sis txoj kev cai thiab cov xib hwb uas cev Vajtswv lus tseem ua tim khawv rau txoj kev ncaj ncees ntawd. Yog vim li cas? Nqe 21 tias tiam sis, lo lus tias tiam sis txhais tau tias muaj dua qhov uas ib lub ntsiab uas txawv tsawv sab pem los. Yog peb saib nqe 19 thiab 20 ntawd hais txog lub hom phiaj uas Vajtswv muab txoj kev cai rau nws haiv neeg coj. Vajtswv muab Vajtswv txoj kev cai rau lawv coj kom lawv paub tias lawv yog neeg txhaum, lawv yeej yuav raug Vajtswv txiav txim thiab lawv coj tsis tau txoj kev cai ntawd lossis txoj kev cai ntawd pab tsis tau kom lawv ua tau neeg ncaj ncees. Ces yog li ntawd ntawm nqe 21 qhov no thiaj li qhia tias tiam sis nim no txoj kev ncaj ncees uas Vajtswv pub tshwm los tsis yog vim coj raws li txoj kev cai. Tsis yog vim coj raws li Vajtswv txoj kev cai, tiam sis txoj kev cai thiab cov xib hwb uas cev Vajtswv lus ntawd tseem ua tim khawv rau txoj kev ncaj ncees ntawd. Ntawm nqe no, Vajtswv txoj lus yeej qhia meej hais tias txoj kev ncaj ncees uas Vajtswv pub rau peb tsis yog vim qhov uas yus coj raws li txoj kev cai lossis hais ua cov lus uas nim no peb nkag siab. Mas yeej qhia meej meej hais tias qhov uas Vajtswv suav tias peb yog neeg ncaj ncees ntawd tsis yog vim peb ua raws li Mauxes txoj kev cai, ces Vajtswv thiaj li mam suav tias peb yog neeg ncaj ncees. Tsis yog li ntawd no na. Tiam sis qhov tseeb tiag, Vajtswv txoj lus qhov no hais, qhov tseeb tias Mauxes txoj kev cai thiab cov xwb cev Vajtswv lus, cov xwb cev Vajtswv lus puag thaum ub na, lawv yeej tau ua tim khawv txog txoj kev ncaj ncees ntawd lawm. Cov xwb cev Vajtswv lus mas tsis yog cov xwb qhia Vajtswv txoj kev cai na. Hauv Vajtswv txoj lus phau tshiab hais txog cov xwb qhia Vajtswv txoj kev cai no mas yog cov los mus kawm paub los qhia xwb. Cov xwb cev Vajtswv lus no mas yog tus uas Vajtswv cia li qhia rau nws tias koj mus hais li no hais li no rau cov neeg Yixalayees. Ces yog li ntawd, qhov uas txoj kev cai thiab cov xwb cev Vajtswv lus no na, tau ua tim khawv txog txoj kev ncaj ncees ntawd mas yog ua li cas? Kwv tij neej tsa sawv daws, yog peb saib qhov uas Vajtswv muab nws txoj kev cai rau cov tib neeg coj, lossis rau cov neeg Yixalayees coj, lub hom phiaj loj kawg nkaus tsis yog coj kom ua tau neeg ncaj ncees no na, tiam sis yog muab los mus kom tib neeg pom tib neeg qhov txhaum, thiab txhua tus tib neeg yuav raug Vajtswv txiav txim. Qhov no yog Vajtswv txoj kev cai. Yog peb saib cov neeg Yixalayees, yog peb saib cov neeg Yixalayees thaum ub no na, Vajtswv muab nws txoj kev cai rau cov tib neeg Yixalayees coj, thaum uas lawv coj tsis tau, lawv yeej yuav tsum raug txiav txim xwb. Peb saib thaum ub li ntawd na. Qhov no thiaj li qhia kom peb pom hais tias Vajtswv yog tus uas dawb huv, nws yeej yuav rau txim lossis nws yuav txiav txim rau txoj kev txhaum xwb li. Tiam sis yog lawv ua tau raws li Vajtswv txoj kev cai, Vajtswv yuav tsis rau txim rau lawv. Mas yog li ntawd cov neeg Yixalayees yeej ua tsis tau raws li Vajtswv txoj kev cai no na. Lawv yeej ua tsis tau raws li Vajtswv txoj kev cai. Nws yeej paub hais tias lawv ua tsis tau, es nws thiaj li kom Mauxes ua lub tsev ntaub sib ntsib. Thaum uas tus tib neeg Yixalayees ua txhaum Vajtswv txoj kev cai, nws yeej yuav tsum raug txim no na. Yog peb saib thaum ub, vim coj tsis tau raws li txoj kev cai, ces nws yuav tsum coj tus tsiaj na, yuav tsum coj tus tsiaj coj mus rau tus pov thawj no, rau cov pov thawj tua xyeem pub rau Vajtswv lossis tua tsiaj theej txhoj. Thaum uas tus pov thawj no, thaum uas nws tua tus tsiaj ntawd tag lawm na, thaum uas nws tua tus tsiaj ntawd, tus uas coj tus tsiaj ntawd mus rau lawv tua xyeem rau Vajtswv mas txhais tau tias tus uas tua ntawd nws lees tias kuv yog neeg txhaum, ces nws coj tus tsiaj ntawd mus tuag sawv nws chaw. Yog li ntawd thaum tua tus tsiaj tag lawm ces Vajtswv thiaj li suav tias tus ntawd ncaj ncees no na. Qhov no ntag lauj, thiaj li zoo li sam sim ua tim khawv taw qhia txog tus Tswv Yexus uas yuav los mus tuag theej neeg ntiaj teb no lub txhoj. Tuag theej neeg ntiaj teb no lub txhoj li tus tsiaj uas tuag theej tus tib neeg uas coj tus tsiaj ntawd mus tua na. Kwv tij neej tsa sawv daws, tus tib neeg uas coj tus tsiaj ntawd coj mus muab tua theej nws lub txhoj ntawd, thaum ntawd nws paub tias nws ua txhaum es Vajtswv txoj kev cai lawm. Tus yawg uas nws coj tsiaj mus tua ntawd na, nws paub tias kuv ua txhaum Vajtswv txoj kev cai na. Qhov no Vajtswv txoj lus thiaj li hais tias, tiam sis txoj kev cai ntawd ua tim khawv txog. Tsis tas li ntawd peb saib ntawm nqe 21 qhov no tseem qhia rau peb pom tau hais tias cov xwb cev Vajtswv lus los yeej ua tim khawv txog thiab. Yog peb saib cov xwb cev Vajtswv lus ib tiam dhau ib tiam nyob rau Vajtswv txoj lus phau qub, lawv yeej hais pom tom ntej no thaum ub los lawm hais tias ib hnub tus Tswv Yexus yuav los mus tuag theej neeg ntiaj teb no lub txhoj. Cov kwv tij neej tsa sawv daws peb saib, xws li uas peb saib rau ntawm Yaxayas tshooj 53 nqe 3 mus txog nqe 11 mas yeej hais txog tias tus Tswv Yexus yuav los mus raug kev tsim txom ntau yam rau peb tib neeg. Tswv Yexus yuav tsum raug kev tsim txom, raug lawv muab ntaus, raug lawv nplawm, raug lawv muab tua, pab rau peb tib neeg ntiaj teb no huv tib si. Mas yog li ntawd ntawm Loos tshooj 3 nqe 21 qhov no thiaj li qhia rau peb pom tau hais tias qhov uas Vajtswv suav tias tib neeg ncaj ncees ntawd tsis yog vim coj raws li txoj kev cai tiam sis yog ntseeg tus Tswv Yexus. Ua Vajtswv tsaug cov kwv tij. Dhau qhov ntawd peb saib nqe 22 seb Vajtswv txoj lus hais li cas. Nqe 22 thiaj li tias txoj kev ncaj ncees uas Vajtswv pub vim yog ntseeg Yexus Khetos, yog pub rau txhua tus uas ntseeg tsis suav tias ib leeg txawv ib leeg. Peb zoo li txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm nqe no na, qhia meej meej rau peb paub hais tias txoj kev ncaj ncees ntawd yog tau ntawm qhov uas peb ntseeg Yexus Khetos, peb ntseeg tus Tswv Yexus xwb. Yog vim li cas qhov uas ntseeg Yexus Khetos ho ua tau tib neeg ncaj ncees? Tab sis ua tib zoo xav saib, peb mloog zoo li uas Vajtswv txoj kev cai thiab kev ntseeg tus Tswv Yexus ntawd sib cuam tshuam li na yog puas yog? Zoo li sib cuam tshuam li. Tseeb tiag tsis yog sib cuam tshuam li os. Vajtswv txoj kev cai sau taw qhia txog tus Tswv Yexus. Yog leej twg coj tsis tau raws li txoj kev cai ces mus cuag tus Tswv Yexus. Ces ntawm nqe no thiaj li qhia rau peb pom tau lossis peb paub hais tias tus uas ncaj ncees yog tus uas ntseeg. Txhua tus uas ntseeg ib leeg yeej zoo tsis tshaj ib leeg no na, Vajtswv txoj lus qhov no qhia ntawd. Es Vajtswv tsis tau saib dej ua ntu saib neeg ua plhu, lossis Vajtswv tsis tau xaiv leej twg ntsej muag kiag li no na. Txhua tus uas los ntseeg tus Tswv Yexus lawm Vajtswv yeej suav tias ncaj ncees ib yam nkaus, lossis Vajtswv yeej suav tias lawv ncaj ncees. Txawm yog lawv yuav yog neeg Yixalayees lossis yog lwm haiv neeg, Vajtswv suav tias txhua tus uas los ntseeg tus Tswv Yexus ntawd yog tib neeg ncaj ncees ib yam nkaus li no na. Ces peb txhua tus kuj ib yam nkaus li ntawd, peb yeej yog lwm haiv neeg, peb yeej tsis txawj ua ib qhov zoo uas yuav coj mus pauv tau txoj kev ncaj ncees. Koj nco ntsoov koj thiab kuv peb tsis muaj peev xwm uas yuav ua tau ib yam dab tsi coj mus pauv txoj kev ncaj ncees kiag li. Tiam sis thaum uas peb los txais yuav tus Tswv Yexus lawm no na, thaum peb los txais yuav tus Tswv Yexus lawm, ces Vajtswv thiaj li suav tias peb yog neeg ncaj ncees. Vajtswv suav tias peb yog neeg ncaj ncees no na, thiab peb yog Vajtswv tug lawm, peb yog Vajtswv me nyuam lawm. Vajtswv tsis suav peb lub txim lawm, vim ntsia rau ntawm tus Tswv Yexus. Qhov no ntawm nqe ob uas Vajtswv txoj lus qhov ntawd tau hais txog. Ntawm peb tsoom phooj ywg sawv daws, peb los mus saib nqe 23 ntxiv ne Vajtswv txoj lus hais cas. Vajtswv txoj lus ntawm nqe 23 thiaj li rov qab qhia rau peb tias rau qhov txhua tus puav leej muaj txim thiab poob ntawm Vajtswv lub hwj chim uas ci ntsa iab lawm. Qhov no qhia rau peb pom tau hais tias txhua tus tib neeg uas nyob hauv lub qab ntuj no na, txhua tus puav leej muaj txim huv tib si thiab poob ntawm Vajtswv lub hwj chim ci ntsa iab lawm. Tsis muaj ib tug tib neeg twg uas Vajtswv suav tias lawv yog neeg ncaj ncees kiag li, tsis muaj li. Qhov no thiaj li qhia rau peb paub hais tias yog peb yuav vam khom peb txoj kev zoo no na, qhov uas peb xyaum zoo, ces tsis muaj hnub uas peb yuav dim tau na, vim peb txoj kev zoo no na, tsis muaj leej twg yuav dim tau vim yus txoj kev ua zoo ntawd. Rau qhov Vajtswv txoj lus yeej qhia meej hais tias txhua tus puav leej muaj txim thiab poob ntawm Vajtswv lub hwj chim ci ntsa iab lawm. Qhov no tav peb kev tas, qhia meej rau peb tias koj dim tsis tau, kuv dim tsis tau li, vim peb yog neeg txhaum tag nrho. Peb los saib nqe 24 hais li cas. Tiam sis Vajtswv muaj txoj kev hlub thiab pub dawb rau peb, pub dawb rau lawv ua tau tus ncaj ncees vim qhov uas Yexus Khetos txhiv lawv dim lub txim. Vajtswv txoj lus qhov no qhia meej rau peb. Qhov no qhia rau peb pom tau hais tias qhov uas peb ua tau neeg ncaj ncees no, koj mloog zoo zoo. Vajtswv txoj lus qhov no qhia rau peb pom tau tias qhov uas peb ua tau neeg ncaj ncees vim yog Vajtswv muaj txoj kev hlub xwb no. Ntawm txoj kev hlub no Vajtswv thiaj li pub dawb rau peb ua tau tib neeg ncaj ncees. Mas yog li ntawd txhais tau hais tias qhov uas peb ua tau neeg ncaj ncees yog yam uas Vajtswv pub dawb xwb no na. Vim nws hlub peb heev. Ntawm txoj kev hlub no Vajtswv thiaj li pub peb ua tau neeg ncaj ncees, tsis yog vim los ntawm qhov peb tej hauj lwm, tiam sis yog los ntawm Vajtswv xwb. Yog ntawd peb ua Vajtswv tsaug. Efexaus tshooj 2 nqe 9 thiaj tias kom peb thiaj li khav tsis tau. Qhov uas Vajtswv pub dawb no vim ntsia rau ntawm tus Tswv Yexus. Tswv Yexus yog tus uas txhiv peb dim lub txim. Tswv Yexus yog tus uas txhiv peb dim lub txim. Tseeb tiag peb yeej tsis muaj peev xwm uas yuav dim tau na. Koj thiab kuv peb tsis muaj peev xwm uas yuav dim tau. Tiam sis qhov uas peb dim tau lossis Vajtswv cia li suav tias peb yog neeg ncaj ncees ntawd, yog vim muaj tus Tswv Yexus yog tus uas los mus tuag theej peb lub txhoj no na. Lossis hais dua ib seem uas hais tias vim Tswv Yexus txoj kev tuag peb thiaj tau ua neeg ncaj ncees xwb. Ua Vajtswv tsaug. Vim Tswv Yexus yog tus uas ncaj ncees na, nws los sawv peb sawv daws lub chaw lawm. Es thaum Vajtswv pom Tswv Yexus txoj kev tuag thiab nws cov ntshav uas ntws los li ntawd, Vajtswv thiaj li suav tau hais tias peb yog tib neeg ncaj ncees. Vajtswv thiaj li suav tau tias lwm haiv neeg uas los ntseeg tus Tswv Yexus ntawd yog neeg ncaj ncees. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 21 thiaj li qhia tias Yexus Khetos ib txwm tsis muaj txim, tiam sis Vajtswv muab peb lub txim rau Yexus Khetos ris kom peb ua tau neeg ncaj ncees ib yam li Vajtswv yog tus ncaj ncees. Peb ua Vajtswv tsaug xwb cov phooj ywg sawv daws. Yog ntawd ntawm nqe 24 qhov no qhia rau peb pom tau tias koj thiab kuv tsis muaj peev xwm ua tau neeg ncaj ncees. Qhov Vajtswv suav tias peb yog neeg ncaj ncees yog Vajtswv hlub peb, ntsia peb los ntawm tus Tswv Yexus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb los saib nqe 25 ntxiv mus. Vajtswv txoj lus ntawm nqe 25 qhov no thiaj li hais tias Vajtswv tsa Yexus ua tus uas muab Yexus cov ntshav ntxuav txhua txhua tus uas ntseeg lub txim. Tej no thiaj ua kom pom txoj kev ncaj ncees uas Vajtswv pub vim nws ua siab ntev, tsis rau txim rau tej kev txhaum uas ua los lawm. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv txoj lus qhov no yeej qhia meej tseeb tseg rau peb. Vajtswv txoj lus ntawm nqe no qhia rau peb paub hais tias Vajtswv tsa Tswv Yexus ua tus uas muab nws cov ntshav. Vajtswv tsa tus Tswv Yexus ua tus uas muab nws cov ntshav coj los mus ntxuav tus uas ntseeg lawv lub txim. Tej no thiaj li ua kom pom txoj kev tseeb uas Vajtswv ua rau txhua tus uas ntseeg no na. Vajtswv ua rau txhua tus uas ntseeg. Qhov no ua rau peb thiaj li ua tau tib neeg ncaj ncees. Qhov uas peb ua tau neeg ncaj ncees no na, twb yog Vajtswv tsa Tswv Yexus na. Twb yog Vajtswv tsa Tswv Yexus muab nws cov ntshav coj los mus ntxuav peb lub txim, es kom peb thiaj ua tau tib neeg ncaj ncees xwb. Mas yog li ntawd, Vajtswv txoj lus qhov no thiaj li qhia rau peb pom tau hais tias qhov uas peb lub txim raug muab tshem na, los yog Vajtswv ua. Qhov uas peb lub txim raug muab tshem yog Vajtswv ua. Qhov uas peb ua tau neeg ncaj ncees los kuj yog Vajtswv ua thiab. Vajtswv yog tus tshem koj lub txim tawm mus, thiab Vajtswv yog tus muab txoj kev ncaj ncees ntawd los rau koj hnav. Tsis yog peb ua tshwm los no na. Nco ntsoov, peb lub txim raug muab tshem tsis yog koj muab tshem koj ib leeg. Tsis yog koj muab tshem koj ib leeg. Vajtswv yog tus muab tshem mus, thiab muab cev tsoos tsho ncaj ncees lossis muab txoj kev ncaj ncees los rau koj hnav kuj yog Vajtswv yog tus muab thiab. Peb txoj kev xav mas peb xav tias kuv yuav tsum ua li no kom kuv ua tau neeg ncaj ncees. Tiam sis Vajtswv muab txoj kev ncaj ncees, Vajtswv txoj lus hais koj ua tsis tau ncaj ncees os. Tiam sis Vajtswv muab txoj kev ncaj ncees ntawd zoo li lub tsho uas coj los rau koj hnav. Kwv tij neej tsa sawv daws, tsis yog peb ua tshwm ntawm peb los no na, tiam sis txhua yam yog Vajtswv ua tus uas ua thiab pub dawb rau peb xwb no na. Peb yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li na, uas yuav coj mus pauv tau txoj kev ncaj ncees lossis coj mus pauv kom peb ua tau neeg ncaj ncees ntawm Vajtswv los. Tsis yog txoj kev ncaj ncees nyob ntawm Vajtswv ces koj yuav tsum ua qhov no zoo, ua mus es koj ua tau ok lawm ces koj mam ua tau neeg ncaj ncees, Vajtswv mam suav tias koj ncaj ncees. Tsis yog li ntawd. Neeg ntiaj teb txoj kev xav mas peb xav tias kuv ua li no ua li pem ua li nrad ua txhua yam ces txog qhov kawg kiag ces kuv ua tau neeg ncaj ncees. Vajtswv saib koj ua tau txhua lawm ces Vajtswv muab txoj kev ncaj ncees rau koj. Tsis yog li ntawd. Kom peb to taub tias txoj kev ncaj ncees ntawd nyob ntawm Vajtswv ces Vajtswv muab rau koj zoo li lub tsho uas ncaj ncees Vajtswv muab rau koj hnav li ntawd. Yog ntawd nco ntsoov na, kom peb to taub tias qhov uas peb lub txim raug muab tshem los yog Vajtswv ua. Qhov uas peb ua tau neeg ncaj ncees los kuj yog Vajtswv ua. Tsis yog peb ua tshwm ntawm peb los, tiam sis txhua yam yog Vajtswv ua tus uas muab pub rau peb xwb. Peb yeej ua tsis tau ib yam dab tsi uas yuav coj mus pauv tau txoj kev ncaj ncees ntawm Vajtswv li na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv txoj lus qhov no thiaj li qhia ncaj hais tias nws tsa Tswv Yexus ua tus uas muab nws cov ntshav coj los ntxuav txhua tus uas ntseeg lub txim. Qhov no peb ua Vajtswv tsaug xwb na. Vajtswv txoj lus yeej qhia ncaj thiab qhia meej hais tias yog Vajtswv ua tus uas tsa tus Tswv Yexus muab nws cov ntshav coj los ntxuav peb lub txim. Vajtswv tsa, tsis yog peb ua peb. Ntau zaug peb xav tias yog yus ua yus. Ntau zaug peb cav khav tias yog twb yog kuv ua li no mas kuv thiaj ua tau neeg ncaj ncees. Lossis muaj ntau zaug peb khav tias yog twb yog kuv zoo li no mas Vajtswv thiaj li yuav kuv. Kuv xav hais rau koj tias Vajtswv yuav koj tsis yog vim koj zoo, tsis yog vim koj keej, tsis yog vim koj kawm siab, tsis yog vim koj txawj ntse, tsis yog vim koj nplua nuj, tiam sis vim koj yog neeg txhaum koj pab tsis tau koj tus kheej. Nqe 26 hais li cas? Loos tshooj 3 nqe 26 thiaj li tseem qhia rau peb tias kom thiaj ua nws txoj kev ncaj ncees tshwm rau cov neeg tiam no, thiab qhia tias nws yog tus uas ncaj ncees thiab suav tias tus uas ntseeg Yexus yog tus uas ncaj ncees. Vajtswv txoj lus ntawm Loos tshooj 3 nqe 26 qhia meej meej li no lauj. Qhov uas Vajtswv ua li no na, nws lub hom phiaj yog qhia tias nws yog tus uas ncaj ncees. Vajtswv txoj lus qhia li ntawd. Thiab nws yeej tsis suav tus uas ntseeg tus Tswv Yexus lub txim lawm. Nws suav tias txhua tus uas ntseeg Yexus yog tus uas ncaj ncees tiag tiag li lawm. Yaj ncees lawm tiag tiag lawm. 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 21, qhov uas pas tas kuv tau nyeem rau peb mloog ntawd. Vajtswv txoj lus ntawm 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 21 thiaj tias Vajtswv muab Khetos uas tsis muaj txim ua lub txim nyob peb chaw, kom peb thiaj tau Vajtswv txoj kev ncaj ncees hauv Khetos. Phau uas txhais ntawm teb chaws Amelikas los mas hais li no na: Yexus Khetos yeej ib txwm tsis muaj txim, tiam sis Vajtswv muab peb lub txim rau nws ris. Vajtswv ua li ntawd kom peb cov uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, ua tau neeg ncaj ncees ib yam li Vajtswv yog tus uas ncaj ncees. Koj yuav tsum tau to taub lo lus tias ib yam no na. Qhov no txhais tau tias peb yog neeg muaj txim, Tswv Yexus tsis muaj txim. Yog li ntawd Vajtswv muab peb lub txim no rau Tswv Yexus ris. Thaum muab peb lub txim rau Tswv Yexus ris lawm ces peb tsis muaj txim lawm. Nco ntsoov tias ua ntej muab peb lub txim rau Tswv Yexus ris, peb tsis yog neeg ncaj ncees, peb yog neeg tsis dawb huv. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhov no tias nws muab peb lub txim rau Yexus ris lawm, ces thaum Tswv Yexus ris peb lub txim lawm, peb yog neeg dawb huv lawm, peb yog neeg ncaj ncees lawm. Vajtswv txoj lus tias lub hom phiaj uas Vajtswv muab peb lub txim rau Yexus ris ntawd kom peb ua tau neeg ncaj ncees ib yam li Vajtswv yog tus uas ncaj ncees. Kuv xav txhawb koj lub dag lub zog cov phooj ywg sawv daws, koj thiab kuv peb tsis ncaj ncees li Vajtswv na. Tiam sis thaum Tswv Yexus ris peb lub txim lawm, txhais tau tias koj yuav tsum vam khom tus Tswv Yexus xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm nqe no thiaj li qhia rau peb pom tau hais tias tseeb tiag peb yeej yog neeg txhaum thiab peb muaj txim. Tiam sis Vajtswv muab peb lub txim rau tus Tswv Yexus ris tag nrho lawm na puas yog? Es peb thiaj li ua tau neeg ncaj ncees lawm na. Vajtswv tsis suav peb lub txim vim Vajtswv twb rau txim rau peb lub txim saum tus Tswv Yexus lub cev lawm na. Tswv Yexus twb ris peb lub txim lawm na. Mas yog li ntawd peb thiaj ua tau neeg ncaj ncees tab meeg ntawm Vajtswv lub xub ntiag lossis Vajtswv suav tias peb yog neeg ncaj ncees. Vim rau qhov Tswv Yexus ris peb lub txim coj mus ntsia saum tus ntoo khaub lig lawm na. Vajtswv suav tias koj thiab kuv peb yog neeg ncaj ncees lawm, peb ua Vajtswv tsaug. Peb los mus saib nqe 27 ua ke saib hais li cas. Vajtswv txoj lus hais li no na: Yog li no peb yuav khav tau li cas? Khav tsis tau kiag li. Yuav ua raws li txoj kev cai twg? Yuav ua raws li txoj kev cai twg? Yuav ua raws li txoj kev cai xyaum zoo los? Tsis tau li. Yuav tsum ua raws li txoj kev ntseeg xwb. Yog peb saib Vajtswv txoj lus qhov no ntawm nqe 27 qhov no na, Paulus thiaj li tab tom nug, tab tom hais txog tias yog li ntawd, txoj kev dim Vajtswv pub dawb rau peb, Vajtswv suav tias peb yog neeg ncaj ncees, yog Vajtswv pub dawb xwb. Yog li ntawd peb tsis tas ua zoo los? Niaj hnub nim no peb ib txhia kuj xav li ntawd. Peb kuj xav tias kuv dim lawm ces tsis tas ua zoo li los mas. Lossis muaj ib txhia tias kuv ua zoo na, Vajtswv thiaj li yuav kuv. Ntawm nqe 27 qhov no thiaj li qhia kom peb pom tau hais tias qhov uas peb ua tau neeg ncaj ncees ntawd, peb yuav khav tsis tau na. Ua cas peb khav tsis tau? Yog Vajtswv pub dawb xwb na, peb yeej khav tsis tau li os. Rau qhov peb tsis yog tau los ntawm qhov uas coj raws li txoj kev cai na. Peb txhua tus coj tsis tau raws li txoj kev cai na puas yog? Nej sawv daws yeej to taub tias peb tib neeg ntiaj teb tsis muaj ib tug uas coj tau raws li txoj kev cai na. Koj sim xav, muaj ib tug doctor no kuv yuav tsis hais nws lub npe tawm, nws tias, o, xib hwb Tshaj Sawv, yog yuav hais txog txhaum Vajtswv txoj kev cai mas muaj ib nqe uas kuv txhaum ntau tshaj plaws. Kuv tias nqe twg? Nws tias nqe uas txhob ntshaw luag tug. Kuv twb xav tias kuv tsis ntshaw los kuv kuj txawj ntshaw luag tug kawg nkaus li. Kwv tij neej tsa sawv daws, peb khav tsis tau li na. Rau qhov peb txhua tus puav leej yog neeg txhaum thiab peb sawv daws tsis muaj ib tug twg uas coj tau raws li na. Koj thiab kuv peb puav leej yog neeg txhaum tuag nthi. Vajtswv txoj lus qhia tias koj khav tsis tau. Yog kuv khav tau yam uas kuv khav tau na, kuv tsuas khav tias kuv mas txawj ua txhaum tshaj plaws li xwb no na. Puas yog? Yam uas kuv khav tau zoo tshaj plaws ces yog kuv khav tias, o, kuv mas yog ib tug keej ua txhaum tshaj plaws lossis kuv txawj ua txhaum tshaj plaws li. Vajtswv txoj lus ntawm Yakaunpaus tshooj 2 nqe 10 uas kuv twb txeev hais rau peb, Vajtswv txoj lus tias yog koj ua txhaum tib nqe xwb ces txhaum tag nrho huv tib si. Tseeb tiag peb ntau zaug peb xav tias, o, kuv yeej pe Vajtswv ib leeg xwb, kuv yeej tsis puab mlom kuv pe, kuv yeej tsis lam muab Vajtswv lub npe coj mus hais ua si, kuv yeej saib taus hnub caiv ua hnub tseem ceeb, kuv yeej hwm niam hwm txiv, kuv yeej tsis tua neeg, tsis ua nkauj ua nraug, tsis ua tub sab, tsis ua tim khawv cuav tsis tseeb, kuv yeej tsis ntshaw leej twg. Tiam sis Tswv Yexus tias yog koj xav xwb ces twb txhaum tas li lawm thiab. Yog ntawd peb tsis muaj ib tug twg uas yuav coj tau raws li txoj kev cai es koj yuav khav tau. Koj thiab kuv peb tsis muaj leej twg yuav khav tau qhov uas ua coj raws li txoj kev cai na. Rau qhov tsis yog peb tau ntawm qhov peb coj raws li txoj kev cai na, qhov peb yog neeg ncaj ncees na, tiam sis yog Vajtswv cia li pub dawb dawb xwb. Ces yog li ntawd, Vajtswv txoj lus thiaj li qhia tias peb yuav khav tsis tau kiag li, yuav tsum ua raws li txoj kev ntseeg xwb. Peb khav raws li txoj kev ntseeg xwb. Kuv xav txhawb koj lub zog tias yog li ntawd koj khav tsis tau tias vim koj coj raws li txoj kev cai es koj thiaj ua tau neeg ncaj ncees. Tiam sis cia peb khav tias Tswv Yexus tuag theej kuv lub txhoj saum tus ntoo khaub lig es Vajtswv thiaj suav tias kuv ncaj ncees. Peb khav Tswv Yexus txoj kev ncaj ncees, khav txog Vajtswv txoj kev hlub, khav txog tus Tswv Yexus xwb. Nqe 28 hais li cas? Loos tshooj 3 nqe 28 thiaj tias peb paub tias neeg raug suav tias ncaj ncees yog vim nws ntseeg, tsis yog qhov uas nws xyaum coj raws li txoj kev cai. Vajtswv txoj lus ntawm nqe 28 qhov no qhia meej hais tias qhov uas neeg raug suav tias ncaj ncees, qhov no tsis tau txhais tias txhua tus neeg, koj mloog zoo zoo na, tiam sis yog txhua tus tib neeg uas los mus ntseeg lossis lees yuav tus Tswv Yexus ua nws tus Tswv Cawmseej xwb thiaj li ua tau neeg ncaj ncees xwb na. Tsis yog qhov uas lawv xyaum zoo os, tiam sis yog ntseeg tus Tswv Yexus xwb. Lossis yuav hais dua ib yam uas hais tias qhov uas lawv ua tau neeg ncaj ncees yog Vajtswv pub vim ntsia rau ntawm tus Tswv Yexus. Tus uas ntseeg yuav tsum ntseeg hais tias txoj kev dim uas Vajtswv pub dawb, txoj kev dim yog Vajtswv pub dawb dawb xwb, vim muaj tus Tswv Yexus ua sawv peb chaw lawm, tsis yog vim peb ua tau hauj lwm zoo zoo txaus ces Vajtswv thiaj li pub. Muaj ib txhia nkag siab hais tias Vajtswv mas yeej pub dawb lawm thiab, muaj ib txhia yeej nkag siab li ntawd. Tiam sis peb yuav tsum ua me ntsis zoo mus ntxiv thiab, lossis peb yuav tsum ua kev zoo mus ntxiv me ntsis thiab mas thiaj li txaus. Muaj ib txhia qhia li ntawd, peb txhob nrog lawv sib ceg. Tiam sis Vajtswv txoj lus tsis tau hais li ntawd. Qhov uas peb ntseeg li no txhais tau tias Tswv Yexus txoj kev tuag saum tus ntoo khaub lig ntawd tseem tsis tau txaus, tsis yog 100 feem pua. Thiab tsis tas li ntawd peb tseem xav hais tias yam uas Vajtswv ua mas pab tsis tau peb tiag tiag li os. Tseem yuav tsum vam tib neeg ua me ntsis mus pab thiab mas thiaj li txaus. Qhov uas peb ntseeg li no zoo li peb saib tsis taus Tswv Yexus txoj kev tuag saum ntoo khaub lig na. Ib yam li peb suav tias Vajtswv mas ruam kawg, Tswv Yexus twb theej peb lub txhoj tsis tau 100 feem pua los peb tseem yuav cia los mus tuag thiab. Tseem yuav tsum vam khom tib neeg txoj kev zoo thiab. Yog koj suav tias koj yuav tsum tau ua me ntsis mus pab thiab no na, qhov uas koj xav tias Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig yeej pab thiab tiag, tiam sis peb yuav tsum tau ua me ntsis mus ntxiv thiab. Qhov no txhais tau tias koj tab tom saib tsis taus Tswv Yexus txoj kev tuag saum ntoo khaub lig. Doctor Henry uas ua lub tsev kawm Vaj Lug Kub VBS, nws thiaj li hais li no tias, yog koj ntseeg tias Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig theej koj lub txhoj 99.9 feem pua, es tshuav 0 thiab 1 feem ntawd yog koj yuav tsum ua, mas thiaj li txwm 100. Henry hais li no tias koj sam sim saib tsis taus Tswv Yexus txoj kev tuag saum ntoo khaub lig. Yog ntawd tus uas ntseeg lawm yuav tsum ntseeg tias Tswv Yexus txoj kev tuag saum ntoo khaub lig ntawd yog 100 feem pua, thiab qhov Vajtswv suav tias koj yog neeg ncaj ncees ntawd yog los ntawm tus Tswv Yexus 100 feem pua xwb. Qhov peb xav tias peb yuav tsum tau ua me ntsis mus pab ntawd tsis haum Vajtswv siab na. Tej zaum koj yuav xav tias, o, xib fwb, yog ntawd ces peb tsis tas ua zoo los? Tsis yog li ntawd. Koj tseem yuav tsum nrog kuv kawm ntxiv mus rau tus ntiv tes rwg qab thiab, mas koj mam li txiav txim siab tias, o, zoo li cas. Hnub no kuv hais txog txoj kev ncaj ncees uas Vajtswv pub rau koj xwb. Koj tau txoj kev ncaj ncees ntawd li cas? Tsis yog koj khwv mus tau, tsis yog koj ua zoo zoo lossis koj ua coj raws li Vajtswv txoj kev cai. Kalatias tshooj 2 nqe 15 nqe 16 qhia meej tias qhov Vajtswv coj peb los nrog Vajtswv sib raug zoo, lossis Vajtswv coj peb los nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia. Qhov Vajtswv suav tias peb yog neeg ncaj ncees vim peb nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia, tsis yog vim peb coj raws li Vajtswv txoj kev cai. Koj mus nthuav Vajtswv txoj lus ntawm Kalatias tshooj 2 nqe 15 nqe 16 qhia meej meej txog qhov ntawd. Kalatias tshooj 2 nqe 21 thiaj li qhia tias, kuv tsis vwj Vajtswv txheej, yog qhov uas coj raws li txoj kev cai uas tau neeg ncaj ncees ces Yexus Khetos tuag kuj tsis muaj nuj nqis dab tsi. Qhov no qhia meej heev. Yog ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv thov caw koj nrog kuv thiab peb yuav kawm txuas ntxiv. Kuv ntseeg thiab cia siab tias yam peb tau kawm ntawd yuav pab kom koj to taub tias qhov Vajtswv suav tias peb yog neeg ncaj ncees ntawd yog Tswv Yexus txoj kev tuag saum tus ntoo khaub lig. Vajtswv pub rau peb yog ntsia ntawm tus Tswv Yexus, yog Tswv Yexus tes hauj lwm. Nco ntsoov tias Vajtswv lees yuav Tswv Yexus tes hauj lwm uas Tswv Yexus ua pub rau koj thiab kuv peb sawv daws. Thaum Vajtswv ntsia koj pom Tswv Yexus, es Vajtswv thiaj li lees yuav peb thiab Vajtswv thiaj li pub txoj kev ncaj ncees, Vajtswv thiaj suav tias koj yog neeg ncaj ncees vim ntawm tus Tswv Yexus. Tiam sis peb tseem yuav kawm ntxiv mus tias, hnub no koj yog tus neeg ncaj ncees lawm ne, koj lees yuav tus Tswv Yexus lawm ne, koj yuav ua lub neej li cas ntxiv mus? Thov caw koj nrog kuv kawm txuas mus rau tus ntiv tes rwg qab ntxiv lawm yav tom ntej. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, peb mam sib ntsib dua. Sawv daws nyob zoo.